Makhal Mathel, Manipur. mayamgi nuwainabagdamak laijariba Makhal Mathel Manipur channel na mayambu ikoknona khoiromjari ngarang tahanjakhiba wari Bhoot film amagi shootingda asengba Bhoot hairiba wari asigi anisuba aroiba saru mayamda khudol tamjari wari asi pathokchaba matamda sokhiba langkhiba kaya yawrabasu tabiribasingna pukchel chauna ngakpigani wari asi hingliba amadi sikraba kanagumba mataga mai lenajadi aibana wakhanna sagatchaduna mayamgi nungainaba haiduna ijaba wari machani hojik mayamda khudol tamjari Bhoot film amagi shootingda asengba Bhoot sang adugi akoibada lemicha kwechen chenduna tamnari adugi matung tolendrona kat yamna fajakhre matunggi sin asidi sang manunggi amuk namgadabani sang manungda leiribasin thong hango haina haibada thong ado hangdoraktre hanna yamna hairabasu thong ado hangdorokpa koba lekte adudagi mayam adugi maraktagi nipa amana thong adu namkhaiduna changbada kana amata leiramde mataududa dinatar panariba nipa ani amadi amuchau yauna makhoi loinamak swai laukhi amuchauna iyamba makhoi kana amata leitrisibu kaida chanakhraba jano maning thong phatpa sunati asumna hainaringai sang adugi oirom thangba nakanda wagi phakchet ama khajinduna leiribadu fere fere haiduna nudrakhi dolendrona akiba punamak thadoktuna parap changsinduna yengki torom liba mataudu angakpani ngasai makhoina mangkhre haiduna hainariba miyoising adu pulap tasinduna thak niktuna leirami nupi kharadi kappasu yaunari dolendrona kaidorage ha nakhoibo kaidorage haina hangki maduda pulap tasinduna leiriba mayamdu dolendroda yengthungnarakhi aduga haidi iyamba hojikta sangasi fere haikhiba amadi maina ngarang chakhibadubu khangbi haudrabo wa adu tabada dolendrona sangsidi karimta tawdena karina noina haidubo haiduna wari thanari mapalomda marang lemicha kayroma tawkhre haina hairi sang manungda leiramba mayamdu mapanda parap chinthoknarakhi mapan jawrakpada lemicha do tuminna phamaga leirami dolendrona mayam kaidonarage hojik langna khridubu kaidownaba yawbagino haina hangki matamduda mapanda lehoba amana hairakhi iyamba lemicha si hojikta noi loinamak nanga kakani noi loinamak mai thagani haiduna kanna nogli iyamba mafam si kunya leithabada afaba oiraroi hannaba tawrasi haiduna hairakhi dolendrona ngaikho ai lemicha se wari sage haiduna dolendrona lemicha haina kauki maduda lemicha na akibagi masak phangna kanna laurakhi aduga hairakhi nakhoi amatta lemna tharoi aigi sanafam asida karigi laklibano karigi aina sanabada yelibano asi hairamlaga lemicha wanthakre madudagi dolendrona chensinduna konkhatkhi mayamduna lemichagi makokta ising thari lemicha tamna gyan lakle lemicha na ai kari tawkhrabagi haina hangakhi dolendrona kaisum tawde haina khumki adudagi dolendrona hairakhi mayam mafam asi thadoktuna chatlasi nangi pot jomnaro dolendrona hairakpagi matung inna makhoi pot jomnare janitor muthatle mafam adu ngasai ngalamba changdudagi khara hanthana mamki magi phone flash kamrakhi torchlight jawrakpasingna torchlight kapki asumna makhoi mafam adu thadoktuna mari lakhi thabal jamna phai sang adudagi khara chathorakpada tungomda lehoriba sang adomda grong lauba ahoba khonjel ama taki mayamdu amuktang chap manana sang lomda yengki tormliba mataudu angakpagi masakni sang adugi akoibada musin muba wangdring wangba kharana kochen chenki thabalgi mangal aduda tawriba mawongdu mayek sengna uki madu hek urubadagi mayamdu mana thokpa jingyagi gari khanpam adu yaunaba chenaki maraksida umang adugi akoiba amadi mafam khudingda rino khangdaba kiraba khonjal kaya taki asum chelakpana gari khanpam yaure mayamdu mana thokpa leiriba gari sing aduda kakhanaki
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯠꯇꯤ ꯀꯥꯞꯄꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯤꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 11 ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯍꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯕꯗ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁꯔ ꯑꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯀꯣꯜ 19 ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕ ꯚꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁꯔꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯇꯩꯗ ꯇꯣꯡꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯃꯤꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯜꯄꯦꯄꯔꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯥ ꯀꯔꯥꯏ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯃꯤꯆꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯕꯣꯂꯦꯔꯣ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯊꯥꯞꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯒ꯭ꯔꯨꯡ ꯆꯦꯟꯈꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯕꯣꯂꯦꯔꯣ ꯒꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯈꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁꯔꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁꯔꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁꯔꯅ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯗ ꯐꯣꯟ パꯏꯗꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁꯔꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯣꯂꯦꯔꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯊꯪ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯚꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯏꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯚꯨꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯅꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯃꯦꯟ ꯑꯃꯨꯆꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯂꯦꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯔ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨꯆꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯚꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ, ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯁꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨꯆꯧ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄ ꯀꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯗꯣꯂꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫